Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul adzim. Yang sama-sama kita muliakan guru Buya selaku mursyid di halaqah zikir musalla yang kita cintai ini. Terusnya kepada angku-angku alim ulama, nenek mama jadi pandai, Bapak dan Ibu jemaah zikir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur dan memuji kepada Allah dengan rahmat, inayah dan hidayah dari Allah. Kita bisa beraktivitas di dalam kehidupan di dunia ini. Alhamdulillah di hari yang paling mulia, penuh berkah, penghulu dari hari semuanya di hari Jumat, dari pagi tadi sampai malam ini kita beribadah, berubudiyah kepada Allah. Mudah-mudahan disempurnakan, diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan bekal bagi kita untuk kehidupan yang abadi di akhirat nantinya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian selawat dan salam senantiasa kita mohonkan kepada Allah agar selalu dilimpahkan buat suri tauladan kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan untuk segenap keluarga beliau, mudah-mudahan dengan kita berselawat ini adalah bukti cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semua kita nanti berhak mendapat syafaatnya nanti di akhirat. Kita doakan untuk seluruh para sahabat, tabi'in, tabi'in, dan orang-orang yang selalu tetap istiqomah dalam mengamalkan sunnahnya sampai akhir zaman nantinya. Baiklah Bapak dan Ibu, seperti yang disampaikan Buya sebentar kok, mudahan Buya lah menyampaikan tausiah, nasihat kepada kita. Mudah-mudahan tidak kita melanggar adab, sudah Buya ngaji Buya ya. Mudah-mudahan Allah beri ilmu yang bermanfaat kepada kita. Karena Imam Ahmad bin Hambal, seorang ulama besar, di salah satu perkataan hikmah beliau menyampaikan, orang yang luar biasa itu adalah ketika dia sudah meninggal, tetapi yang amal jariahnya tetap mengalir. Itu orang yang paling berharga dan luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Contoh seperti guru-guru kita. Kalau kita berkunjung menemui guru yang hidup, itu ilmu kita bertambah. Jadi kalau kita menziarahi guru kita yang sudah meninggal, itu makrifat kita yang akan bertambah. Ibu ya, ayo. Tilah sampai kali Jumat, 5 kali Jumat, kamu dah tiba ya. Sejak Buya sakit, hari Jumat dulu tuh minta mana orang di Piladang Masjid Furqan tu ceramah ya. Sudah itu Buya Zuldaswar di Padang Data. Jadi ketika Buya menjalan ke pulang tu ampun yang sakit leh. Kalau udah mau cuaca macam ini. Pindah niat itulah, niat kepada kebaikan itu adalah dicatat kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan disampaikan Buya sebentar kok, dan wirid lai tetap dan warid di warid dengan kita tetap istiqomah. Bapak dan Ibu, ketika awaklah biasa wirid, ketika tidak datang dengan uzur yang syar'i dari Allah, itu tetap dicatat amal kebaikan awak di sisi Allah. Seperti itu pemurah dermawannya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seperti yang dikatakan Imam Ahmad bin Hambal Ceko, dapat pula kita seperti orang yang luar biasa.
Seperti guru-guru kita nanlah mendahului kita. Allah Subhanahu wa taala tidak akan mencabut ilmu kecuali dengan mematikan, mewafatkan ulama. Contohnya guru kita Modeni Canduang Buyang Pula Kuang. Tentang cerita je Buya di Canduang Buya. Buya Ramdhani. Kalau dulu kami pergi mengaji ke perkumpulan santiang-santiang lah di perkumpulan. Tahun 79 di Kota Panjang. Tu beliau Buya Ramdhani itu pergi mengaji di Padang Kambir Buya Ruslan. Beliau alim, ilmu banyak pula. Itu kata beliau, angku sulat di Padang Kambir. Modenya Canduang lah beberapa tahun beliau sajak tahun 70 beliau meninggal ya. Olah ada ganti modenya Canduang tu gini. Tidak ada. Kan itu kata Imam Al-Ghazali itu di jilid pertama tu hamba baca. Mati satu kabilah dari matinya satu orang alim, wafat meninggalnya orang alim, lebih enteng dari Allah Subhanahu wa taala meninggal orang seperkumpuh dari meninggal satu orang alim. Itu modenya Canduang sampai kini lu ada penting. Tapi kalau lurah, camat, wali kota, sampai gubernur, sampai presiden. Itu model kota PJ, banyak PJ. Ya, pada PJ Iridan ada tu kini PJ aja. Tapi kini dapat gotah aja je lah. Kamu dek kini itu lah saruk aja berkumpul. Cik masalah saruk je ya. Tak selesai tu. Ya itu Pak. Banyak gontinya antrian. Tapi kalau ulama ko mati Bapak dan Ibu, itulah musibah dah. Itu nanti sampai di Buya Sontakwa ketika sehat tu pagunon. Iyo batuan yang disampaikan oleh Nabi SAW dalam hadis riwayat Abu Hurairah, irtanim khamsan, rebut 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Ayo iyo nyo katikolah tiba dawak baru terasa. Nyo nan selama ko lalai awak serponan disampaikan Ibu ya, nyo nikmat tu ketika ada di awak sering lupa. Tapi ketika lah ndak ada di awak ni. Kalau ndak mau diikut saya pun ndak hilang deh. Ketika sehat bara minggu na lewat sampai Buya Icun minggu ya. Kalau cerita lah. Dia kan sakit loh, kaki sakit wah. Makan dah muah dah. Ndak ada nak lomak deh. Disuuk ndak ada. Ketika orang sakit ke banyak orang bertanya orang kelomak dia wah. Betul ya. Tapi ketika lah sehat dia nak ada tanya anak kelomak ya. Ketika sakit tu Murtabak Mesir kelomak gulaya Buya tanya. Tak ada nak lalu tidak di ketongan satu tu tak ada. Itu berharganya nikmat sehat. Samolah model kita Bapak dan Ibu. Tindak nantua saja kini diuji dengan sakit di Allah. Ini umur 40 lah gula darah tingginya, kolesterol tingginya. Di situ ayo stroke. Dekat rumah. Di Gubuk Wadang. Alun ni tinggi lah le. Umur nu bomo lah le. 40 sekian. Kira jago lolok nak umur je kaki gaik sebelah. Tangan dah umur lah lebih tu je. Jadi dan disampaikan Buya Cakur Bapak dan Bu awak maja setiap lafaz zikir tu la ilaha illallah tu menggetarkan setiap nadi urat saraf awak. Kan itu pernah hamba ceramahan dulu. Ada 3 doa diajan dari Nabi supaya jangan tiba dah. Yang pertama Bapak dan Ibu, Allahumma inni a'udzubika mirrihil ahmar. Arti mirrihil ahmar itu dari angin merah. Dari sakit mendadak mulai kini itu.
Dia awak bagi ceritaku kok tibu dia awak sakit. Model pun lolok tau tibu angin badan sejadi angin tu. Bagi cik buya je ko yo tibu je orang lain mudo. Nyo ndak tarago bagi cik buya je ko la 73 tunggak tu ndak. Umbang kalapo jatuh. Dah. Pilih hidup je. Biar tu angin jam 12 malam tu. Ambo pason bau dua tu. Ambo pason tu dah, ambo bae batalil baca la ilaha illallah astagfirullah satu kali dicubon kaji. Semua lah ketika pergi tu masakit kalau lah batanyo kaji kebiar tu tobik pula. Gitu biar ya. Adi nan rasu ko ikolah nantuk Jumat ko datang ke situ. Nan dikaton dia buya cari pengona dalam sikir. Kamu tekon aja satu mendiang buya itu aso sampai ini. Cari pengona dalam sikir, pakaikan dalam sembahyang, khusyuk dinya sholat. Pakaikan dalam kehidupan awak sehari-hari, sonang hidup. Sudahi esok nanti ketika ongok kabar pulang ke rahmat Allah. Kan itu cerita buya aja kok. Dia dong ada tu orang gini baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu buya ya. Sesungguhnya awak tu datang dari Allah, kan itu artinya. Dan berpulang balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kini-kini wak donga tu actually orang nang mati oleh kenal tahunya je Allah tu. Oleh ka Allah balik. Kan itu kata buya cakap awaluddin ma'rifatullah. Ini kan anak ambo sekolah di Canduang tu. Ada orang kini balik di Canduang sekolahnya anak ustaz. Tombo kecen di Lasi tu. Kiranya Abdullah Petang dapat muka tu lah Canduang. Mengaji nahu sorah tu Aqwalul Mardiyah tu karangan ini Canduang saya Sulaiman Ar-Rasuli tu nan sifat akidah 50 nan disampaikan buya tu 20 wajib dari Allah 20 mustahil 4 wajib dari Nabi 4 mustahil satu harus dari Allah satu harus dari Nabi. Kini letan tu orang kini wak tanya itu. Mano-mano sifat nan 20 dibelubuh lagi belogun je itu gini ya. Akidah 50. Tambah kata tomak kelas 3 di Canduang tu bapak dan ibu di Lasi tu adu je anak ICBS anak sekolah-sekolah kini cuba baca kitab desa nak tolok dan nak perkumpulan. Di Canduang petang di Lasi membaca Qiraatul Kutub, kitab Turos, kitab Kurniang Nasional, anak Canduang di Lasi itu menang. Juara. Itu nasional tu di Jawa Timur. Kalau jadi kalau anak Jawa kan nanti yang baca kitab Kurniang gua. Tapi alhamdulillah lai prestasi anak gini. Tapi dawak nan sayang mau disampaikan buya cako biar mani tidak ada perkumpulan tu nak sayang. Itulah nan cupak dialih orang penggalih, jalan dialih orang lalu. Ini kok bapak dan ibu kalau bazikir basamu tu dikecen orang ngaji gini itu ndak sunnah ada itu dia. Itu orang gini. Kalah disampaikan di buyanan krojo awak kini malatih lidah awak ko la ilaha illallah. Petang kan tanpa awak celik. Tu iktibar pelajaran dia jalan ke mati itu kalau ndak diajar-ajar dari kini ndak umurnya pandai surang. Tu kitab nak kau baca saya gak sampai baris sontalai. Lah mati sekorek ko ya. Aduh matu nyolang ndak umur saja di piciang kali. Kalau awaklah berlatih dari kini, bapak dan ibu kan banyak awak melatih. Nyo awak kalau sama berzikir ke bapak dan ibu, sama je HP ko ada hotspot. Kamu awak tujuh je ko Misal ibu ndak ada paket ibu le. Ambo aktifkan hotspot ambo ko. Tu connect sedo, nyambung sedo. Dia mau itu ya. Tapi kalau ndak basinya, tapi ndak ada guna HP itu le. Adi tiba misalnya kawan lakin kan itu kata Nabi lakinu mautakum biqauli la ilaha illallah.
talkinkan saudara engkau yang sedang muhtador sakratul maut lah. Telah banyak awam mencelik orang sakratul maut. Ado nan tonang saja nak mengari. Ado adik orang rumah bukan dokter. Kok dia Jamil dia praktek dulu koas, kok di rumah sakit umum gua. Kok mohon maaf Bapak dan Ibu, dia yo payah hongoknya tu keluar. Lah keluar lidahnya gua, basi ambu, basi sompeh, baca-caru. Kadang awak celik itu ada dituntun dia anak tu la ilaha illallah baca caru, boleh. Hanyo anan disampaikan dek Buya, kau Bapak dan Ibu, senantiasa wak berbuat baik. Kau tahu awak aku kini tidak kemah-kemah, sedang berjalan wak menuju kepada Allah. Bagi Buya dikawal wak, sebenarnya istimewa. Tu ketua DPR petang Hamdi Agus meninggal bapak beliau di Kuala Lumpur yang mau menyembah beliau sedang kongker ke Jakarta. Pulang jam 12 jepat wal bana dari Padang 1,5 jam putuh dia sampai kemudian Joto. Kalau kini awak Joto le putuh awak ke Padang 1,5 jam. Kalau kita Buya cakap bakawal ya awak jauh ke atas tapi awak nak tahu nak bayar deh ya. Kata Khalifah Ali bin Abi Talib, selagi masih ada nyawa di badan, selagi masih hidup awak Bapak dan Ibu, teruslah menebar kebaikan. Kata Nabi SAW, khairukum, sebaik-baik kamu itu adalah mantola umruhu wahasuna amalhu. Kurang dan panjang umurnya, baik amal. Seperti yang sampai dia Buya itu kalau 73. Tapi kalaulah 40 katih umur atau halun takuna juga surau untuk beramal elok. Itulah payah. Konon dikatakan Nabi SAW, matan nasuka matais. Manusia itu dimatikan jual kebiasaan. Atau dia orang surau aku terpuji lah orang bagi Cik Buya sejak dicanduang lu ketujuh orang jak ketik lah ketujuh orang ya. Kok mau nak siap aja orang. Aku baca Yasin, tekona aja dan wirid. Inyek canduang tu sampai kini hari Senoyan, hari Komih di surau, di musola, di masjid, di musola tarbiyah. Sampai kini. Itu wirid dan disampaikan cakap Bapak Ibu lah meninggal inyek canduang dan amal pahala kebaikan beliau tetap jo mengalir. Itu yang luar biasa. Kata Nabi SAW, "Idza mata benu Adam apabila anak Adam tu meninggal, terputuh amalannya." Amalan anak Adam tu, itu orang kini dijadinya tidak sampai ke baju bertihar. Yasin tu tidak sampai deh, selawat tidak sampai deh. Kan itu kata tak somat kalau iyo tidak sampai nyo mati lainnya sok bacon. Bacon kinyo kalau sampai keceng kau. Kalau tidak percaya punya Kalau kecil Nabi dalam hadisnya kok iqra'u mautakum. Dengan ayat Allah bacaan ayat-ayat Allah tu bagi orang yang meninggal sampai pahala. Kan pernah sampai dalam kajian juga Bapak dan Ibu. Pernah Nabi SAW berjalan je sahabat di padang perkuburan. Dibukakan oleh Allah, tahu Nabi bahawa sunyi 2 kubur dakik Nabi jo sahabat tu sedang diazab, disiksa. Diazab, disiksa dengan azab yang berat. Ditanya oleh Nabi ke sahabat, "Le tahu kalian diazab 2 kubur apa?" "Tidak ya Rasulullah," kata sahabat. "Tidak diazab keduanya dengan masalah sepele ku dan surang punya." Dan surang ku setiap inyo selesai buang air, buang hajatnya, tidak beristinja, tidak bersuci. Itu masalah sepele. Kebanyakan kau bagi jantan-jantan ni Pak. Tapi kalau apa-apa enggak ya. Ada masalah sepele. Tu dek indahnya Islam. Anan surang ko ba yamsi bin namimah.
selalu aja mau mampu gunjang madu asam pitonah itu saja kerajaan. Disuruh dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ambillah itu pelepah korma. Kalau di Arab kan pelepah korma. Kalau ada wak siku kan kerambi ya. Kalau pakan dia kan itu dan biasa ada. Dibolah dua oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pelepah korma ko. Kata beliau, malam yabis salam mulai masih basah jo pelepah korma ko sebelum karyang sampai tasbihnya kedua orang dalam kubur yang sedang diazabkan. Itu pelepah kormanya. Awak nan membaca tasbih baca ayat, mana beragu awak dari pelepah korma? Wah, baca Fatihah, baca Qul Huwallah. Itu awak niatkan sampai itu kepada dia ndak dia pak kecil buya ceko yang membaca kaji lun sampai koma lun sampai titik jangan sampai dulu jangan berfatwa. Dalam riwayat pernah jo Khalifah Umar bin Khattab kepada anak lelaki beliau mengatakan ketika meninggal tu orang yang meninggal tu dibacakan di kuburnya tu Fatihah, kemudian awal surat Baqarah, Alif Lam Mim sampai ulaika humul muflihun. Kemudian di sebelah kakinya tu dibaca itulah dua ayat terakhir surat Baqarah. Amanah Rasul. Ada hadis Ustaz dalil lah itu. Dia orang nan tak terbaca dia adik kecilnya pun tak ada kaji, tak ada Nabi nyampai ini. Sebanyak itu hadis kita lihat keselesai dengan macam tu. Nyoba kecil orang awak, pengolahan awak sikit jangan dikecil. Bagi cik buaya betul ketik je mengata oboh ibu nak bagi. Adik kamu kan tahu je ngaji di suatu gayu di belakang DPR pergi Jumat kaji kitab iya cek kitab fikih kau ya. Kadang de ibu-ibu tu bertanya je tu. Mode kini kau ustaz baca selawat tak ada Nabi majan itu dah. Kan jalih hadis man sholla alayya sholatan riwayat hadis Muslim Bukhari Muslim tu siapa berselawat kamu sekali kata Nabi Allah berselawat kepada orang tu 10 kali. Di dalam Al-Quran jalih tu innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Atau dalilan mana ditanya oleh? Jadi Bapak dan Ibu, nyo itu nan akan membuahkan. Nyo akhir hayat ending tu nanti la ilaha illallah. Dia awak kini dek membiasukan nan elok sarupunan dikatakan oleh Khalifah Ali bin Abi Thalib supaya baik hasil ending finish kau. Nan mati kau sekali je tu. Kalau mode HP kau kan rusak error bisa diulang-ulang install. Komputer bisa diulang install ulang. Bisa diantar ke konter. Tapi kalau mati kau lebih bisa diulang. Kau tak pas nak mati sebentar tak pas ni ya. Lagi bisa mengecek ulang mati lagi bisa. Tak ada rumusnya minta ulang mati itu. Jadi nang kerojo awak kini ko Bapak Ibu surponan dikatakan buya batibo raso itu tu dah. Senantiasa indak bananya membaca oleh raso perasaan itu tetap ada dia awak. Kok sakit lah awak raso tu ndak tanggal, ndak amuhnya tanggal. Kau dibaca dalam kitab, mau baca lah 3 baris sih buya ya. Tu buya is berko ngaji lah. Kau kan tentang mengenai mati dulu kaji pak. Lah dikatakan ada orang bertanya ke Ibunda Aisyah isteri Nabi, badek koreh hati yang berubah. Banyak-banyak mengenai hidup ke mati. Lady kerojonnya itu berterima kasih orang tu kepada Ibunda Aisyah isteri Nabi SAW. Dia orang nampal yang mulia, siapa nampal yang banyak mengenai hidup ke mati. Kemudian bersangatan ini mempersiapkan hidup di dunia untuk menempuh kehidupan abadi. Itu yang dikatakan oleh Nabi SAW. Al-kayyisu mandana nafsahu. Orang mukmin yang cerdas, yang pintar itu selalu memuhasabah
mengoreksi diri, kemudian bercita-cita untuk melakukan amal kebaikan ibadah, itu 5 ba'dal maut, bekal untuk setelah mati. Itu orang mukmin yang cerdas, kata Nabi SAW. Pada awak kini ko mudah-mudahan termasuk seorang mukmin yang cerdas yang disabdakan oleh Nabi SAW. Di dalam kitabku dikatakan oleh Matrof, seorang ulama, bin Abdullah bin Sakhir. Kata beliau, inna hadzal maut, sesungguhnya kematian ini sangat menyusahkan bagi orang yang senantiasa dalam kenikmatan. Itu kata beliau, kalau orang yang lengah dengan dunia, dinyo jangan sobuk-sobuk mati itu. Aku mau nyampein ceramah, aku mau dedi poyo kumbuh, aku bapak dan ibu APBD setahun tua sebelum COVID lebih 900 miliar. Aku kok PU kok jalan pulang ke di aspal. Marah tuh, kok di pemborong tuh di kontraktor de selesai baga bulan ke namu sekian miliar untung namu. Leta pikirinnya mati loh. Kok mati ya sedang proyek itu siapa yang membagi piti untung sebanyak itu? Sianan le mangona tunya, yo awak nan di surau ko ya. Kan itu kata Ndek Buya dulu. Mode caleg-caleg kini ada adonan kepastinya duduk. Ya. Tapi kalau camat camat tuh pasti mati. Nggak ada indah. Cobalah Bapak dan Ibu, banyak tuh iktibar pelajaran. Ada pas waktu di pilkada di daerah di Indonesia lah sudah menang pilkada, lalu dilantik le mati. Sianan menang tuh, tentu orang yang kalah di nyo tuh, itu dan dilantik. Ada juga anggota dewan dah siap pemilu pilek inyo terpilihnya menang kedua ada sebelum dilantik itu mati. Mohon maaf Bapak dan Ibu, sianan udah Datuk Permata Alam yang di Payakumbuh Timur dari caleg Golkar. Meninggal beliau berapa bulan lewat. Beliau adalah DCT calon tetap kan tidak ada bisa diganti. Tidak ada PAW-nya. Tapi kalau mati tidak berkampanye, dan ketipu Tidak ada orang nambah kampanye, rajin ke surau Tapi kalau mau caleg kalau bawa coba pilih Rendi, aku kartu namu. Kan begitu. Jadi Bapak dan Ibu, pun yang dikatakan dek matroh sebentar. Orang yang senantiasa berkecimpung dengan kenikmatan dengan dunianya itu tidak akan bisa mengona-ngona yang namanya kematian. Yang akan menghabiskan kenikmatan, kelezatan tuah yang namanya mati. Piti miliar jako, ko kabuntungnya 7 boleh M deh. Dibagi je tu dah. Berlindung kita kepada Allah dari hal yang seperti itu. Kemudian ada salah seorang ulama Rabi' namanya. Beliau mengatakan di siko, beliau untuk supaya banyak mengingat mengona yang namanya mati itu qad hafaro qabran fi darhi, dibuatnya lubang seperti kubur dekat rumahnya tu Kemudian satu hari dicubonnya untuk lolok di situ. Kalau dawak sama mau di bulan puasa aku kesuluk bueng kelambu dicubur situ kalau lah lancar di kelambu bawa keluar. Tapi kalau lah tidak jinak balik ke dalam dia. Itu kerja. Sama tekan aju dan mendiang buya tu anso beliau mengatakan pikir balam je balam, pikir puyuh je puyuh. Kan ada dapat beliau kata itu ya. Abah melatih buruangku ke Cina Seruponan dikatakan buya
mananti sangka tabuka buruang katobang tu itu kojo kita sampai mati. Oke cebuya ko awak na labu umur kini ko bapak ibu di atas umur 40 tah ndak lama-lama le tu dah. Apa saya tu? Ayo. Ndak, apa mu kau? Tengok. Ndak, kau apa? Ndak apa? Ndak. Sebenarnya bapak dan ibu lah usia rawan dia. Kalau lah dia 50 60 kateh itulah usia rawan. Jadi nan Mbak Kecik Cako kalau ingin jo berkompanye dengan camat awak tu Mbak Kecik Buya boleh dengan perpindahan tahun ko pada secara lahirnya bertambah muat secara hakikatnya kurang. Tu tak detik jarum merah tu hitam tu tek tu sebenarnya maingin kawak tu. Ada kini nasi saja lah sekian umur ndak takona ulun junyo ke surau le. Bilo le tu. Di Bapak dan Ibu itu nan bisa kita sampaikan di tausiah ko serpone dikaton Buya. Mudah-mudahan saling berwasiat bernasihat kita dengan kebaikan dengan kesabaran. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberi hidayah petunjuk, memberi ilmu yang bermanfaat kepada kita, bertambah ilmu kita, bertambah pula amal kita. Itu bokanan akan kita bawa untuk hidup setelah kehidupan di dunia. Mudah-mudahan termasuk kita hamba-hamba yang sukses. Sukses di dunia, sukses di akhirat seperti yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.